Tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, a'hneiv yaac njien-youh baengh orn. Tov zorqv yietv yietc zungv yie mbuo nyei guanh ih muonz, mbuo yietc zungv aengx zorqv yietv taux ndau wuov gorqv sen caux dorh nqenx i hmuangv oc. Laengz zingh longc hnyouv haih duqv zipv i hmuangv bieqc daaih caux juangc jienv yie mbuo. Hnangv nor, ndau wuov mbuo jiu tong tengx caux ninh mbuo oc. Laengz zingh. Sen mbuo gorngv deix gan duqv nyei fai oc. Sen aac, cuotv daaih zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc, zorqv yietv taux yie mbuo nyei team, yie mbuo nyei guanh. A'hneiv haic Tin-Hungh oc, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Mbuo maiv gunv yiem haaix, mbuo yaac maaih Tin-Hungh ganh bun wuov yietc nyungc za'eix bun mbuo haih duqv buangh doic naaiv za'gengh benx yietc nyungc dongh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei jauv yiem mbuo baamh mienh nyei wuov. Liuz aqv, a'hneiv haic duqv bieqc daaih caux jienv mienh naaiv duqv ndau wuov fin-saeng mbuo dorh yie mbuo bieqc daaih caux jienv mbuo yietc zungv jiu tong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih nor gengh a'hneiv haic duqv juangc jienv taan deix taux wuov dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei en fai dongh Tin-Hungh ceix bun nyei za'eix fai cong-mengh ziex nyungc oix taan bun mbuo yietc zungv ih muonz duqv juangc jienv yiem naaiv mangc muangx fai mangc wuov dienx taaih nyei fienx naaiv oc. Gengh a'hneiv haic. Liuz aeqv, yaac duqv buatc mbuo yietc zungv ziex dauh yiem naaiv deix fin-saeng za'gengh hnyouv yaac buatc hmien yaac njang hmien njang mueic njien-youh haic nyei oc. Ih hnamv daaih naaiv yaac benx yietc nyungc yiem Tin-Hungh maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei. Liuz mbuo nyei hmien aeqv, hinc cuotv za'gengh buatc njang nyei weic zuqc mbuo longc mbuo nyei hnyouv longc nzengc mbuo maaih nyei cong-mengh fu-sux Tin-Hungh oc. A'hneiv. Aamen. Longx haic. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor, gorx mbuo gorngv deix mbuo ih hmuangv yiem haaix. Sen aac, meih nyei m'sieqv dorn gorngv joux waac fai? Duqv nyei. A'hneiv laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Tov zorqv yietv geh fuqv fin-saeng, Wuonh Doz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng caux Wuonh Sen, Wuonh Sen nauz oc, caux dauh Naaic, Naaic oc, Naaic Ziex Li oc. Longx hnyouv oix duqv Tin-Hungh bun yie mbuo ih muonz bieqc naaiv dienx taaih daaih caux jienv mbuo fu-sux Ziouv nyei gong nyei guanh mienh ih muonz duqv yiem naaiv juangc jienv taan gorngv taux mbuo nyei maengc caux mbuo dongh Tin-Hungh ninh, dongh Tin-Hungh ninh bun daaih yiem yie mbuo i hmuangv nyei jauv, bun yie mbuo i hmuangv haih maaih ziangh hoc, maaih za'eix juangc jienv fu-sux Ziouv, laanh ceix laanh yiem yie mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh nqenx. Hnangv nor, dingh mengh diqv dien bun mienh muoz-doic naaiv maaih camv nyei, maaih nyiec guoqv fai mienh muoz-doic daaih mangc mbuo camv, tov mbuo gorngv deix mbuo yiem haaix, zoux deix nyungc fai, dorng jaa naaiv haaix nor, gorngv deix hnangv naaiv nyei bieqc daaih bun yie mbuo hiuv duqv maah. Zeiz nyei, a'hneiv haic. Ndau wuov, yie mbuo nor benx, yie se benx ndau wuov mingh zoux weiv zoux laangh nyei mienh hnangv oc. Liuz ndaangc yie mbuo i hmuangv jiez gorn naaic, ndau wuov, yie mbuo coqv hoqc doqc sou aqv, doqc taux da'faam nzangh, da'ziepc wuov nzangh liuz yie mbuo guenx doic liuz aqv, yie mbuo jiu tong doic liuz yie mbuo hnamv jienv doic taux liuz nqa'haav yie mbuo doqc ziangx 12 nzangh liuz yie mbuo dorng jaa oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac bun wuov mbuo maaih naaiv haaix nor. Gorx caux dorc nyei mbuox heuc nyungc liuz, mbuo maaih fu'jueiv fai naaiv haaix gorngv deix liuz daaih mbuo aengx laanh jiu tong deix oc. Yie nyei mbuox se heuc Dangc Yauh Sen oc. Yie se heuc Zeux Mv Nqenx oc. Yie duqv ih hnyangx yie duqv 28 hnyangx. Yiem haaix norm dorngx? Yiem haaix norm dorngx? Yie mbuo yiem wuov Cao Bằng saengv, Bảo Lâm wuov Na Ga jiu-baang. Dorng jaa daaih duqv mbu'ziex lauh fai? Mbuo dorng jaa duqv lamh nduoh hnyangx aqv. Liuz maaih i muoz fu'jueiv, i muoz fu'jueiv sieqv oc. O, laengz zingh haic, laengz zingh haic. Longc hnyouv yie mbuo nyei kuanh, laaix jangx gorngv mbuo, yie mbuo duqv zipv mbuo i hmuangv bieqc daaih. Hnangv nor, aav dangh mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv mangc taux liuz ih muonz nor, yie mbuo oix mangc taux Tin-Hungh mbenc haaix nyungc za'eix bun naaiv deix hmuangv doic i dauh nyei maengc. Liuz nor ih norm ziangh hoc jangx mbuo muangx haiz caux dorh nqenx caux Gorx Sen gorngv deix liuz nor ni, mbuo nyei guanh niaa, mbuo nyei fin-saeng jiex daaih zoux nyungc mingh haaix norm dorngx, yie gengh mauv jienv norm ziangh hoc zuov jienv duqv buatc liuz, mv baac yietc laanh yietc norm dorngx, mv baac oix hiuv duqv deix mbuo yiem haaix zoux deix nyungc gong maah. Guei Sen fin-saeng aac, gorngv deix oc. Meih, yie mbuo lauh deix mv buangh aqv niaa, meih zoux nyungc aac? Zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh oc. Yaac zorqv yietv mbuo yietc zungv dongh mbuo benx mbuo nyei guanh. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, deix camv se yie duqv maaih ziangh hoc mingh hoqc taux zoux haengh douh nyei gong oc. Longx hnyouv haic. Liuz yaac mbenc jienv taux naaiv norm leiz-baaix yie mbuo nyei guanh oix suiv mingh ganh norm dorngx liuz, juangc jienv buoqc zaangc yiem leiz-baaix mbuo aanx liuz mbuo zuqc mbenc ziex nyungc nyei, mbenc nzung ndongc haaix fai aqv, mbenc wuov ziex nyungc nyei jaa-sic ndongc haaix se yie gong se mbuoqc naaic hnangv. Tov mbuo yietc zungv mienh muoz daux gaux weic jienv yie mbuo oc. Naaiv se benx dauh guanh ndongc wuov Iu-Mienh oix njiec naaiv mungv daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnamv daaih njiec nqaang oix liepc ceix jiu-baang, mbuo Iu-Mienh jiu-baang yiem naaiv Hà Nội mungv oc. Se gorngv nziepc naaiv. Aamen. Wow. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Guei Sen fin-saeng maaih cong-mengh dauh norm Iu-Mienh jiu-baang, Tin-Hungh koi jauv nor duqv liepc yiem Hà Nội. Wuonh Doz fin-saeng ni, gorngv deix maah, yaac zuov jienv haic oc, mienh muoz yaac zuov jienv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Tov zorqv yie yietc zungv dongh juangc cuotv dienx taaih nyei gorx-youz yiem naaiv caux Kaiv Fuqv fin-saeng, yaac zorqv yie taux yietc zungv dongh liouh hnyouv caux yie mbuo mienh lunx mienh zuov jienv ziangh hoc yaac liouh hnyouv mangc yie mbuo. Tov zorqv yie taux yietc zungv oc. Yie se yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbenc Ging-Sou yaac maaih, liuz cuotv buoz zoux gong yaac maaih. Se mbenc Ging-Sou zunh doz yiem leiz-baaix hnangv nor, liuz cuotv buoz zoux gong se duqv nzuonx wuov maengx die maa wuov duqv baeng yaangh caux cepv lingh, se yietc aanx hnangv lorqc. Se yietc norm leiz-baaix jiex daaih, liuz yiem mbu'ndongx qangx se aengx duqv caux Janx jiu tong, bienx wuov mienh lunx mienh nyei lui weic zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv ndiev taux 14, 15 maaih mienh lunx mienh, mienh lunx bieiv nyei, mienh lunx mienh bieiv nyei wuic yiem naaic liuz oix zuqc yienx lui mbenc daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun yienx duqv ziangx daaih aqv. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyei gong oc. Liuz tov ganh dauh. Laengz zingh oc, Wuonh Doz fin-saeng. Laengz zingh meih mbuo caux meih nyei gong, yie mbuo buatc camv gorx baeng yaangh cipv lingh. Mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv mangc Facebook nyei mienh, live stream nyei mienh haaix dauh yaac zoux benx diuh gong oc. Laengz zingh oc fin-saeng. Hnangv nor mbuo duqv muangx i dauh fin-saeng liuz, mbuo aengx muangx dauh dorh. Dorh naaiv aqv, yie mbuo zuov jienv meih nyei qiex, meih nyei qiex gorngv cuotv daaih oix manc-manc muangx, manc-manc zaqv, longx haic nyei qiex oc. Laengz zingh oc Sen. Zorqv yie yietc zungv fin-saeng, zorqv yie yietc zungv dongh bieqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi mbuo buatc mbuo yietc zungv daaih nzoih nyei, la'aengx daaih jienv i dauh i hmuangv yiem naaiv caux mbuo buatc camv nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie corc yiem Sen Lorh liuz, yie aengx tengx deix mienh zaah deix ninh mbuo nyei gouv, ninh mbuo fiev gouv daaih liuz, ninh mbuo oix zoux benx sou liuz, yie tengx ninh mbuo zaah deix nzaangc hnangv. Nyei gong se hnangv naaiv, mv baac yietc zungv nor longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh naaiv. Hnangv nor Li aac, Li nyei gong ni? Li gaengh butv micro oc. Li nyei internet corc hnamv daaih mv nangc yauc fai? O, hnangv nor mbuo zuov diqv dien Li, zuov diqv dien Li oc. Hnangv nor yie, aa dangh yie ganh mv jangx gorngv yie ganh oc. Yie ziouc corc maaih gong nyei. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yie ganh yiem wuov ndiev duqv juangc jienv ndau wuov Wuonh Doz fin-saeng mingh daaih liuz, yie aengx yiem wuov ndiev maaih sieqv dorn wuov, bun nzanc nyei m'sieqv dorn liuz caux jiex faaux wuonh doz fin-saeng wuov liuz aengx faaux jiex Zalo jiu-baang, faaux jiex ndau wuov Fongc Qiem Gorx mbuo wuov. O, laengz zingh yietc zungv mienh naamh nyei mienh muoz-doic mangc jienv yie mbuo, yie laengz zingh mbuo zipv duqv yie ganh fai longx haic. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Liuz nor ih hitv yie aengx nzuonx taux Thái Nguyên yiem nyei dorngx aengx mbenc jienv doqc da'nyeic hnyangx kang sou 11 wuov nzangh. Longx hnyouv haic nyei gong se maiv muonc lorqc, an daaih faaux njiec faaux njiec liuz aengx bieqc doqc sou aqv. Tov mbuo yietc daux gaux jienv weic bun yie ganh oc. Laengz zingh camv haic. Hiuv duqv ndau wuov ih hitv norm ziangh hoc hiuv duqv li bieqc dang gaengh. Ih hitv norm yie oix bun ndau wuov tov zuiz oc, Kaeqv Fuqv fin-saeng aac, oix bun Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv zueiz nqa'haav laai jiex weic nor hiuv duqv fin-saeng nyei gong camv haic. Aav dangh gorngv daaih liuz bun yie mbuo gem duqv muangx duqv gengh mengh nyei. Hitv norm taux Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. O, liemh gorngv daaih naaic, meih gorngv daaih naaic, hnangv deix yie gorngv ndaauv haic fai, nzauh yie gorngv ndaauv haic fai. Liuz naaiv cingx deix haiz meih gorngv meih leih mingh sieqv dorn mingh nor, hnangv gorngv meih dorng jaa daaih mv mbu'ziex hlaax duqv dauh dorn leih daic mi'aqv. Bun nzanc doic yietc dangh hnangv. Tov zuiz aengx gorngv leih lorz ninh mv hnangv horc oc, zingh oc. Meih gorngv haeqv dangh yie nor, yie laaic duqv gorngv meih dorng jaa daaih gorngv loz duqv fu'jueiv faix duqv hlaax lengh dingc gorngv leih daic mi'aqv. Laengz zingh. Cingx daaih yie buatc wuov doz fin-saeng cuotv mv baac buatc ninh m'zing mangc deix ga'hlen, mangc deix ga'hlen naaic, mangc haaix dauh gunv jienv meih fai? O, yie mangc ninh mbuo nyei comment naaiv yie lauh lauh buatc haaix dauh cuotv yie doic naaiv. Laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh, yie oix zuqc mangc mv bung liuz yie bungx cuotv nor. Gorngv haaix nziaauc lorqc, gorngv haaix nziaauc. Se laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih ndau wuov oc, jiex daaih ndau wuov, yie mbuo mv bung lungh hmuangx nyei zuqc mbiungc camv gorngv, mv baac ih hnoi naaiv lungh njang mi'aqv. Lungh njang maaih nyutc cuotv, za'gengh haih kuh yiem nyei, se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv duqv yiem jiex zingh maix, ih zanc naaiv njiec taux naaiv Sien Lorh daaih oc, yiem naaiv Sien Lorh mbenc deix gong, mbenc deix Ging-Sou, weic zuqc maaih ndau wuov maaih norm wuic yiem naaiv yie mbuo nyei jiu-baang wuic yiem naaiv, yie mbuo Sien Lorh ganh nyei jiu-baang lorqc, koi norm wuic nor zuqc maaih mbenc deix Ging-Sou yiem naaiv. Yiem naaiv aengx gorngv dangh duqv norm hlaax aengx mingh cuotv diuh norm guoqv fai nor, haih dorh deix Ging-Sou fai nor, aengx mbenc deix Ging-Sou. Se laengz zingh Tin-Hungh, se longx nyei oc. Duqv nzuonx daaih, taux naaiv weic zuqc ba'tong nor, yiem zingh maix nyei sieqv dorn yiem Sien Lorh nor mv nangc duqv buangh doic kungx yiem naaiv buonv gorngv waac hnangv. Mv baac ih hnoi, duqv ih hnoi naaiv se duqv njiec taux naaiv duqv buangh jiu-baang mienh muoz, yaac aengx buangh ndau wuov hmuangv doic yietc zungv nyei naaiv, se aengx buangh taux gong-mienh mbuo haiz yietc zungv, haiz longx hnyouv buatc dauh dauh zungv Tin-Hungh goux jienv baengh orn nyei, se laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc. Se naaic gorngv nzengc mbuo naaiv yie mv gorngv ndaauv ninh, mv gorngv nzengc gorngv ndaauv, yie mv gorngv ndaauv ninh. O, laengz zingh fin-saeng, fin-saeng gengh bieqc hnyouv yie gorx. O, hnangv nor mbuo laengz zingh yietc zungv mbuo buatc daaih haaix dauh yaac maaih cong-mengh, haaix dauh yaac duqv Tin-Hungh bun cong-mengh daaih mbenc ziangx ninh mbuo nyei gong ganh ginv horpc. Mienh muoz-doic, yiem live stream, yiem Facebook mangc jienv yie mbuo, hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo, ziouc maaih cong-mengh fih hnangv. Mbuo yaac mbenc mbuo nyei gong, mbuo yaac gan bun horpc njiec daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix mienh muoz-doic nor, mbuo oix fungx mbuo nyei gong bun yie mbuo hiuv. Mbuo yaac fungx deix yiem ga'ndiev bun yie mbuo mangc, liuz yie mbuo yaac haih tengx jienv mbuo daux gaux oc. Laengz zingh camv haic, tov zorqv yietv taux yietc zungv ndau wuov aengx jongc gan jienv ih hitv. Wuov nyungc nor, mbuo borqv jienv ziangh hoc mingh mbuo aengx mangc gaax gaax, dongh mbuo nyei jiex norm daaih leiz-baaix wuov, mbuo mangc juangc jienv mangc gaax, maaih ziex dauh daaih caux jienv mbuo oc. Hnangv nor tov ndau wuov bung deix, bung fin-saeng aac, tengx deix yie oc. Laengz zingh camv haic. Naaiv yiem naaiv mbuo buatc jienv oc, mbuo mangc jienv ndaangc norm leiz-baaix norm yietc zungv mbuo maaih 357 dauh yietc zungv, maaih 341 dauh fungx fienx fai gorngv waac orn hnyouv. English deix heuc zoux comment daaih bun yie mbuo hiuv. Laengz zingh oc. Liuz maaih 45 dauh share bun nqoi yaac laengz zingh haic camv haic deix. Yietc, maaih ih hitv taux ih hitv norm maaih 14,900 dauh mangc mi'aqv. O, laengz zingh camv haic. Mbatc nziu yaac buoz-ndoqv nyeiz yaac camv, maaih 232 buoz-ndoqv nyeiz, aengx maaih 119 norm mbatc nziu. Hnangv deix naaiv laengz zingh oc, mbuo nyei mbatc nziu tengx hnyouv qaqv yie mbuo gorx. Aengx maaih biaa dauh, biaa dauh lengc jeiv nyei hnamv yie mbuo haic. O, fin-saeng aac, taux juov dauh naaiv maaih dauh cuotv norm wuom-mueic diqv dien, hiuv duqv gorngv se mbuo zoux deix haaix nyungc mv nangc horpc fai ninh mbuo, mbuo tov zuiz fai ninh mbuo haiz mbuo gorngv waac mv horpc fai oc. Naaiv laengz zingh. Hnamv daaih dongh ndau wuov yie gorngv sen meih mv duqv kungx daaih diuh mbiungc, torngv jienv meih fai baeng jienv meih mv daaih nor, ninh mbuo haiz korv-lienh meih hnangv lorqc. O, hnangv naaic oc, laengz zingh oc, laengz zingh jangx taux yie. Hnangv nor mbuo aengx mangc dauh janx-mienh muoz-doic longx hnyouv haic, laengz zingh dauh janx-mienh muoz-doic. Ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo dauh dauh oc, longx hnyouv haic duqv buatc fin-saeng mbuo oc. O, laengz zingh dauh bun hnyouv qaqv mbuo gau, ninh mbuo duqv longx hnyouv yaac duqv buatc mbuo, yaac hnamv daaih maaih camv dauh duqv longx hnyouv duqv buatc mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo caux mbuo mangc jienv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor hitv norm ziangh hoc oix mbuo jiez gorn lorqc, yaac oix tov Kaeqv Fuqv fin-saeng div mbuo yietc zungv daux gaux juix norm ziangh hoc jaaix nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh beu goux nyungc-nyungc cuotv daaih weic Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tov Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv, Ziouv, za'gengh laengz zingh meih Ziouv camv haic. Weic zuqc meih Ziouv nyei hnamv za'gengh hlo haic, meih Ziouv nyei korv-lienh za'gengh maaih nzoih yiem yie mbuo nyei maengc. Yaac meih Ziouv yaac dorh jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz mbuo baengh orn daaih taux naaiv norm ziangh hoc, yaac yie mbuo aengx duqv cuotv naaiv dienx taaih daaih caux mienh muoz jiu tong lingc jeiv nyei. Ih muonz meih ganh ginv, meih ganh mbenc ziangh hoc bun taux ndau wuov Sen caux Nqenx ninh mbuo i hmuangv duqv bieqc daaih caux win naaiv dienx taaih. Aav dangh yie mbuo yaac duqv muangx ninh mbuo nyei zingh ginx nyei waac, muangx ninh mbuo nyei hmuangv doic, dongh meih Ziouv ceix ninh mbuo, dongh meih Ziouv dorh ninh mbuo, meih Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, fai orn ninh mbuo nyei hmuangv doic. Yie mbuo haih duqv muangx mv deix, buatc meih Ziouv nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo hmuangv doic. Yie mbuo za'gengh haih zuov jienv muangx yaac hiuv duqv gorngv naaiv se benx ih hnoi meih domh en, meih domh qaqv, dongh meih ganh ginv ninh mbuo i hmuangv daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv jiu-baang ziex nyungc jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se yie mbuo za'gengh haiz duqv haiz yaac duqv muangx, weic zuqc mv deix zingh ginx naaiv yaac hnangv ziex dauh mienh muoz nyei hmuangv doic nor. Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv tengx ninh mbuo, yaac tov meih Ziouv yaac tengx ziex dauh hmuangv doic dongh mv duqv hnangv ninh mbuo, yaac tov meih Ziouv tengx jienv ninh mbuo haih duqv zipv fuqv, duqv zipv hoqc yiem meih Ziouv camv jienv daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh ih muonz yie mbuo yietc zungv nzoih yiem naaiv, yaac meih Ziouv ganh dorh jienv, yaac jangx taux lingh internet maiv nangc henv, tov meih Ziouv ganh tengx ninh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, buatc ninh bieqc bieqc cuotv cuotv nyei naaiv, mv baac hnamv daaih ninh maaih hnyouv guaax taux fai nzauh taux mv deix jauv, mv baac tov meih Ziouv tengx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih, tov juix naaiv norm ziangh hoc bun meih Ziouv tengx dorh yie mbuo. Yie mbuo daux gaux duqv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor, mbuo aengx ndau wuov daux gaux weic mienh lunx. Jiex daaih mbuo nyei mbaeqc se mangc taux mienh lunx. Za'gengh laengz zingh Kaeqv Fuqv fin-saeng die, heuc yietc zungv mbuo guaax hnyouv taux mienh lunx maiv daan yiem Vietnam fai norm-norm guoqv. Mbuo maaih ziex diuh mbuo daux gaux bun mienh lunx nyei. Liuz nor hitv norm ziangh hoc ndau wuov mbuo yiem nyei guanh naaiv, mbuo zungv maaih haaix dauh, maaih haaix diuh zipv duqv haaix diuh fienx taux mienh lunx nyei fai oc. Mbuo cuotv gorngv liuz, tov wuonh doz fin-saeng mangc jienv fiev jienv liuz dangh tov wuonh doz fin-saeng tengx mbuo daux gaux oc. Ih zanc naaiv buatc mienh fungx nzaangc daaih naaiv camv nyei, mv baac mv gaengh, yie mv gaengh buatc gorngv ninh mbuo heuc mbuo daux gaux fai haaix nyungc la'haaix, mv gaengh buatc yie naaiv. Ndau wuov, hnangv naaic nor, da'yietv, yie oix ndau wuov mbuo nyei guanh liuz caux yietc zungv mangc live stream nyei mienh, laengz zingh meih mbuo hitv norm jaax ziangh hoc mbuo nyei mbaeqc se mangc nzuonx mienh lunx mienh. Yie oix tov mbuo daux gaux yietc diuh. Ih jaax ndau wuov mienh lunx mienh, 15 16 hnyangx nyei mienh, yie yaac bieqc hnyouv dongh yie jaa-ndaangc norm hnyangx-jueiv laaix, ninh hnangv laaic. Guiex norm leiz-baaix daaih maaih mienh camv gorx, maaih i buo laanh ninh mbuo nyei mienh muoz-doic heuc daaih bun yie gorngv, Sen aac, yie nyei dorn hopv in-baeqc, yie nyei dorn zoux zaqc, yie nyei dorn nimc mienh nyei ga'naaiv, nimc mienh nyei ga'naaiv baatc jiex liuz daaih mv haih njaaux. Yie nyei dorn ih hitv naaiv Vietnam naaiv, yiem mbuo Vietnam mingh doqc sou nyei fu'jueiv 15 16 hnyangx, ninh mbuo hopv wuov deix in, jaav-zei waac heuc thuốc lá điện tử. Mbuo hiuv duqv deix in laaic waaic nyei, manc-manc manc-manc mborqv jienv mbuo nyei nqorngv-famv laaic baaic liepc jienv mingh. Naaiv se yietc diuh. Liuz yie buatc yietc diuh daaih, ninh mbuo yaac za'gengh gan jienv mbuo nqa'haav hingv daaih, mbaaz jienv mbuo nyei nqa'haav hingv daaih. Naaiv oix yietc diuh tov mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh maaih norm haaix nyungc za'eix bun mbuo haih tengx naaiv deix mienh lunx mienh, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, yaac mv bun ninh mbuo kuangx zuqc dongh ninh mbuo cuotv mingh leih go biauv caux fu'jueiv caux die maa leih go, liuz ninh mbuo mingh doqc sou fai njiec mungv zoux gong nyei jauv laaix, ndau wuov maaih camv nyungc daaih hoic ninh mbuo liuz, zoux die maa nyei, zoux die maa nyei mienh ninh mbuo yaac guaax hnyouv gau, ninh mbuo yaac nzauh gau mv lamh kaux aqv. Maaih deix laaix zungv se naaic yie za'gengh mau haic aqv, mv haih njaaux aqv. Meih naaiv maaih naaiv haaix za'eix nor tengx yie. Yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo la'nzoih baamh mienh naaic, mbuo mv haih tengx. Tin-Hungh haih tengx duqv yie, yaac haih tengx duqv ninh mbuo hnangv. Naaiv yietc diuh mbuo oix daux gaux taux mv deix jauv, daux gaux tov Tin-Hungh bun diuh za'eix daaih, mbuo haih tengx, haih tor ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv se yietc diuh dongh 15 16 hnyangx nyei mienh ih hitv nyei ziangh hoc naaiv. Orqc, naaiv yietc diuh yie oix tov mbuox mienh muoz-doic mbuo. Liuz naaiv mbuo zipv duqv yietc norm fienx se dauh muoc se yiem maengx ndapv guoqv jiu-baang. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei jiu-baang fin-saeng mbuo i hmuangv buangh zuqc ndorpc cie, gengh mun haic. Tov fin-saeng mbuo caux mienh muoz doic daux gaux weic oc. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Naaiv gorngv se zien zuqc ndapv guoqv jiu-baang fin-saeng, dauh fin-saeng se mbuox heuc Zanc Zou fin-saeng, ndorpc cie i hmuangv. Liuz naaiv ninh aengx fiev daaih ninh gorngv hnangv nor, yaac tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo jiu-baang nyei mienh lunx gengh mau haic, mingh buoqc zaangc zoqc haic oc. Se yiem ndapv guoqv jiu-baang. Liuz naaiv ninh maaih dauh tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei muoz, yie mbuo nyei hmuangv doic, naaiv hmuangv doic, yie mbuo nyei hmuangv doic buangh zuqc namx hnyouv jienv mingh, gengh haiz mau haic. Naaiv se wuov dauh nziex fai dorc, Mai Ling Faan naaiv yiem haaix mbuo mv hiuv. Naaiv oc, liuz yaac taux ziouc daux gaux. Wuov dauh yaac gorngv tov fin-saeng daux gaux weic yie nyei dorn mbuo mun, maaih camv mienh qiemx zuqc daux gaux weic nyei. Liuz se gorngv dongh mienh muoz caux jienv yie mbuo mienh lunx mienh, dongh zanc-zanc liouh hnyouv yie mbuo cuotv yiem hietc dimv, liuz tov meih mbuo oix daux gaux weic nor meih mbuo bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem 15 buon ndaangc. Liuz dongh meih mbuo qiemx zuqc daux gaux meih mbuo gunv fiev cuotv daaih, liuz yie mbuo cingx daaih haih siou yiem gorn taux 15 buon naaic yie mbuo daux gaux weic dongh deix jauv. Dongh aengx njiec nqaang 15 buon mingh wuov bung nor yie mbuo se nzuonx mingh zaah mangc liuz yie mbuo aengx zorqv nyei se daux gaux weic nqaang oc. Liuz hnangv ih muonz zipv duqv i buo dauh nyei fienx daux gaux weic wuov mienh lunx mienh, daux gaux weic fin-saeng fai daux gaux weic hmuangv doic. Longc jienv jiex daux gaux weic wuov mienh lunx mienh doic jangx, mbuo za'gengh gorngv daaih mbuo zuqc naaiv baamh gen nyei njien-youh, zuqc naaiv baamh gen nyei ziex nyungc nduov dorh ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo mingh leih go. Mbuo mv gorngv leih go Tin-Hungh aqv, gunv zoux daaih gunv leih go jienv diex maac mingh aqv. Laengz zingh fin-saeng yaac tipv diqv dien. Liuz a'jang gorngv taux wuov se ninh mbuo leih go baamh gen 15 16 hnyangx nyei fu'jueiv. Liuz naaiv aengx maaih diuh, ninh mbuo yaac caux yie jiu tong. Maaih dauh mienh muoz-doic lunx nyei, juangc yie hnyangx. Ninh mbuo i hmuangv dorng jaa daaih namx hnyouv, liuz yaac laanh mv guaax hnyouv laanh, guaax hnyouv heng jienv mingh. Ninh gorngv ninh haiz, ninh gorngv ninh nyei hmuangv doic laaic hitv laaic borqv jienv hnangv, mv guangc duqv longx haic. Hnangv naaic norm, mbuo jangx zuqc taux wuov dauh muoz-doic mienh lunx naaiv, mv daan ninh ganh, yie ganh hnamv daaih maaih camv diuh camv dauh gau, ninh mbuo buangh zuqc mv diuh qangx, ninh mbuo mv lamh gorngv waac geuc haaix dauh, ninh mbuo yaac lorz mv buatc haaix dauh dongh ninh mbuo bangc kaux duqv zuqc nyei fai yiem dongh Tin-Hungh an jienv maaih sienx fim nyei mienh bun ninh mbuo haih jiu tong, haih tengx weic ninh mbuo daux gaux. Mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh, mbuo mv zeiz gorngv mbuo maaih cong-mengh mv baac mbuo yietc guanh nyei mienh, se gorngv mienh lunx mienh, ninh mbuo haiz buangh zuqc haaix nyungc, ninh mbuo yaac daaih lorz mbuo. Tov mienh muoz mbuo yaac daux gaux weic mbuo yaac maaih za'eix fai mbuo yaac tengx jienv ninh mbuo daux gaux hmuangv doic nyei jauv. Liuz se gorngv nor, maaih camv mienh gorngv ninh mbuo gorngv, yie mbuo nyei jiu-baang oix koi mienh lunx wuic. Hnangv naaic nor yaac laengz zingh dongh wuov mbuo haiz fin-saeng gorngv mbuo oix mingh taux ninh mbuo nyei dorngx naaic tengx ninh mbuo koi mienh lunx wuic, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Fin-saeng mbuo yaac mingh njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo naaiv longx haic nyei qangx. O, naaiv se yie da'nyeic diuh oix tov wuonh doz fin-saeng mbuo dangh mbuo daux gaux oc. Laengz zingh. Ih naaiv mbuo gorngv liuz maaih camv mienh fungx fienx daaih, camv mienh fungx fienx daaih daux gaux weic. Liuz hnamv daaih mbuo cuotv liuz, aav dangh mbuo cuotv liuz mbuo nyei ziangh hoc cuotv naaiv liuz mbuo zorqv daaih siou jienv, mbuo fiev jienv liuz mbuo laanh daux gaux weic deix dongh mv deix mienh muoz. Deix naaiv ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh mbuo gorngv liuz hnangv naaic, ninh mbuo fungx daaih camv, baac mbuo ziangh hoc maiv camv haic, mbuo maiv haih daux gaux duqv liuz. Ninh mbuo bun nqoi daux gaux weic dongh mienh muoz oc. Ih hnoi ziouc mbuo jiez gorn juangc jienv daux gaux dongh jaax mbuo gorngv jiex daaih nyei oc. Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv aengx bun yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Ziouv aac, meih dongh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih yiem tin-dorngh hnoi-hnoi muonz-muonz mangc jienv yie mbuo, dongh yiem baamh gen. Meih mangc gaax yie mbuo oix zoux horpc Ziouv Tin-Hungh fai, fai yie mbuo ei yie mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, yangh pien fai leih go jienv Ziouv mingh. Ziouv aac, dongh maiv muangx waac, dongh ngaengc jiex se yiem yie mbuo mienh lunx mienh aqv. Yie mbuo maiv oix muangx diex maac njaaux nyei waac, maiv oix muangx dongh Ging-Sou donv nyei waac. Baac yie mbuo oix hiuv normh mingh muangx naaiv baamh gen, dongh yie mbuo a'nziaauc doic, dongh ninh mbuo gorngv daaih nyei gouv yie mbuo haih horpc, haih njien-youh, haih nauc nyitc, liuz yie mbuo zorqv daaih benx zien leiz, yaac hungx jienv wuov bung mingh. Tov Ziouv kanh korv-lienh meih bun yie mbuo mienh lunx mienh fingv jiez daaih, yiem jienv ziex nyungc za'eix lorz mienh lunx nzuonx. Laengz zingh Ziouv meih longc Ziouv nyei bou Kei Fuqv Saeng div gorn, yaac ciev bieiv yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv maaih biei biaa laanh mienh lunx. Yie mbuo jiex naaiv dienx taaih, yie mbuo oix maaih diqv dien ziangh hoc, oix maaih deix waac dongh yie mbuo ganh nyei jiex daaih maaih deix duqv jiex daaih nyei zingh ginx, duqv Tin-Hungh goux jienv jiex daaih nyei zingh ginx, fai dongh yie mbuo oix juangc jienv corngh Ziouv nyei waac, hnamv jienv oix dorh duqv dongh mienh lunx mienh nzuonx. Maiv hiuv duqv camv fai zoqc, mv baac yie sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux gong nor haih dorh duqv deix nzuonx taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo aengx duqv zipv ndau naaiv Youz Sen caux Muoz Nqenx bieqc daaih caux jienv yie mbuo cuotv naaiv. Yie mbuo oix jiex ninh mbuo i hmuangv nyei maengc, yaac taan taux dongh zuangx mienh lunx mienh dongh namx hnyouv yiem go, maiv oix daaih zoux leiz-baaix, fai maiv oix sienx Ziouv, haiz sienx Ziouv nyei jauv laaix se aqc haic, sienx Ziouv nyei jauv laaix se maiv maaih cong-mengh, maiv guai hnangv ga'nyiec mienh, maaih deix bieqc hnyouv dorngc hnangv naaic. Liuz yie mbuo oix taan zingh ginx cuotv daaih hnamv jienv Ziouv zoux gong yiem ih muonz, oix dorh nzuonx daaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv naaiv yie mbuo daux gaux weic mienh lunx mienh. Ziouv aac, hnangv dongh Ziouv nyei naamh nyouz Wuonh Sen gorngv nor, maaih camv mienh lunx mienh ih jaax hnoi zunc jienv naaiv baamh gen njien-youh nyei jauv mingh. Maaih camv mienh hiuv duqv Wuonh Sen nyei maengc zinh ndaangc hnoi waaic, zinh ndaangc hnoi maiv benx, mv baac duqv Ziouv Tin-Hungh goiv yienc nzuonx daaih. Ih norm ziangh hoc ninh mbuo zoux die zoux maa nyei mienh lorz za'eix naaic taux Wuonh Sen, mingh buatc taux ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv, yaac zunc jienv naaiv baamh gen nyei jauv mingh, lorz dongh hoic sin, dongh hopv bieqc fai zoux bieqc dongh bun sin nyei maengc nangv jienv njiec, ninh mbuo zimh lorz jienv naaic mingh. Ninh mbuo huin maiv oix lorz Ziouv Tin-Hungh, maiv oix muangx diex maac nyei waac. Ziouv aac, naaiv zoux bun diex maac nzauh, zoux bun Ziouv nyei jiu-baang za'gengh zuqc maaih camv nyungc cau fiem nyei. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh bun dongh naaiv deix mienh, ninh mbuo hiuv duqv ziangh hoc ninh mbuo maiv oix muangx taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong bun ninh mbuo haih zimh lorz jienv naaiv dienx taaih mingh, bun maaih nzunc Ziouv nyei waac haih ging dongz taux ninh mbuo, bun ninh mbuo maengc duqv fingv jiez daaih, yaac zimh lorz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix goiv yienc ninh mbuo nyei maengc oc. Zoux die zoux maa nyei mienh za'gengh maiv maaih za'eix haih tengx duqv aqv. Weic zuqc naaiv yiem 15 hnyangx, 16 hnyangx taux 20 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, fu'jueiv nor za'gengh ngaengc nyei maiv oix muangx waac. Laaic gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo ganh zeiz, diex maac njaaux nyei waac fai Ging-Sou njaaux nyei waac laaic se loz haic, maiv horpc zuqc sienx, yaac maiv puix duqv sienx. Tov Ziouv ganh korv-lienh fingx naaiv deix mienh lunx mienh nyei hnyouv, yaac baav jienv ninh mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orn, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Liuz taux ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh zoux gong bun ninh mbuo fingx nzuonx daaih benx kuv mienh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo ziex duqv yietc dauh muoc yiem Ndatv Guoqv jiu-baang, qiemx zuqc daux gaux weic dongh ninh mbuo nyei fin-saeng. Zanc zoux fin-saeng haiz gorngv ih hmuangv 10 mungh duqv kouv haic. Ziouv aac, yie mbuo duqv haiz fienx liuz, yie mbuo dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox tengx dongh Ziouv nyei bou zanc zoux fin-saeng, dongh ninh nyei sin zaangc mun haih tengx jienv ninh diev duqv jiex, tengx njiec ndie-sai maaih za'eix, maaih ndie haih zorc duqv dongh Ziouv nyei bou nyei mun nyei dorngx haih siepv nyei longx daaih, nzuonx daaih aengx juangc jienv aengx fu-sux Ziouv, nzuonx daaih aengx borqv jienv zoux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Naaiv dauh muoc yaac guaax hnyouv taux Ndatv Guoqv jiu-baang mienh lunx mienh, namx hnyouv jienv njiec daaih buoqc zaangc nyei ziangh hoc gengh maiv maaih zoqc haic. Ziouv aac, naaiv maiv daan kungx Ndatv Guoqv jiu-baang hnangv, yiem yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang baqv bung maengx, naamh bung maengx, haaix ndau yaac buatc maaih namx hnyouv jienv njiec yiem mienh lunx mienh buoqc zaangc nyei ziangh hoc za'gengh lorz maiv maaih aqv. Ziouv aac, ih jaax hnoi dongh zoux mienh lunx bieiv oix hnangv zoux baeng nyei mienh tengx ga'nyiec baamh gen nzaeng caangv dongh ba'gi yungh. Tov Ziouv meih ganh caux jienv tengx jienv bun dongh mienh lunx mienh, bun ninh mbuo ganh benx maaih cong-mengh nyei wuov yiemc mienh, benx dongh hoqc kauv hoqc ang nyei yiemc mienh oix zuqc zaah longx bun ninh mbuo mingh nyei jauv caux ninh mbuo sienx nyei, bun ninh mbuo fingx nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jaax yie mbuo juangc jienv duqv haiz yietc dauh dorc haiz gorngv ninh nyei hmuangv doic namx hnyouv jienv njiec. Ziouv meih ganh hnamv korv-lienh bun dauh dorc ninh mbuo hmuangv doic yiem naaiv baamh gen setv mueiz nyei ziangh hoc haaix nyungc sic yaac buatc cuotv daaih. Tov bun ninh mbuo fingx jiez daaih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz aeqv, nza'heix zaih maanc jiex ndaangc. Yaac fih hnangv nyei fingx taux yie mbuo mouz dauh dongh muangx dienx taaih, yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih naaiv yaac fih hnangv nyei, oix zuqc bun yie mbuo maengc fingx jiez daaih yiem Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo zanc-zanc hnangv dongh wuov deix biaa dauh guai nyei sieqv dorn zuov jienv Ziouv daaih benx siang-laangh, bun Ziouv daaih haaix norm ziangh hoc yie mbuo yaac haih duqv buangh Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux weic taux ndiev Naamh Bung maengx, taux naaiv 14, 15, oix maaih mienh lunx bieiv nyei wuic. Tov Ziouv meih ganh ziux goux dorh jienv yietc zungv yiem 27 norm jiu-baang, bun ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv gapv fiem gapv eix dongh diuc hnyouv nyei yietc norm jiu-baang daaih i laanh taux biei laanh lomh nzoih daaih caux jienv jiu tong doic duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv, liuz nzuonx mingh mangc duqv buatc ninh mbuo nyei gong zoux se ganh nzuonx mingh dorh ganh nyei buonv-deic mienh lunx mienh souv jiez sin daaih fu-sux Ziouv, nzaeng mienh lunx mienh jiez daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh zoux leiz-baaix ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih muonz dongh yie mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc, yie mbuo camv gau, yie mbuo maiv maaih ziangh hoc saauv duqv nzengc. Ziouv Tin-Hungh dongh nernh jiex nyei Ziouv, cong-mengh jiex nyei Ziouv, Ziouv ganh hiuv nzengc. Weic naaiv zorqv nyungc-nyungc jux yiem Ziouv. Ziouv ei Ziouv nyei kuv za'eix winh bun yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh mbuo doqc fin-saeng camv, div jienv mbuo daux gaux. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec yietc zungv nyei mienh dongh ih hitv caux yie mbuo muangx dienx taaih. Liuz norm ziangh borqv jienv ziangh hoc, fin-saeng aac, tov fin-saeng mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv muangx caux yietc diuh nzung. Tov Singx Lingh zoux njiec daaih mbuo nyei hnyouv yaac caux mbuo nyei guan. Tov fin-saeng tengx oc. Tov Ziouv Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv yie hnyouv, bun yie hingh jiex lungh ndiev nyei zuiz. Yie haih maux haih qaqv maaic, tov Ziouv tengx yie hingh, bun yie haih hnamv Ziouv horpc Ziouv nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh njoux yie hnamv Ziouv camv faaux, longc nzengc yie hnyouv caux yie lingh wuonh. Kaux Ziouv ziepc nzaangc jaax njaaux yie haih bungx hnyouv Ziouv, bun yie haih duqv buangh Njoux Ziouv Yesu. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh njiec daaih, Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Mbuo buatc nzung nyei eix leiz za'gengh longx gau. Tov Singx Lingh bun yie haih hnamv Tin-Hungh, yaac tov Singx Lingh caux yietc zungv mouz laanh Fin-saeng aac, mv gaengh mengh, mv gaengh korv mienh micro oc. Daaih sen nyei internet ndutv mv bei, ninh zeiz ndutv ninh gorngv gengh ziangx ndutv ninh. Orv, ih muonz nor hnangv daaih buangv deix fai cuotv loh. Hnamv daaih mv deix i dauh nduov wuov baaux nzung mienh, hnamv daaih nduov wuov sen caux nqenx yie naaiv nor daaih hiuv duqv longx nyei mv bei, nduov wuov nitv fatv nyei, nduov wuov biauv ninh nitv fatv nyei. Se longx. Zorqv ziangh hoc nzuonx bun sen oc, sen aac, jangx meih ndutv haaix ndau mv bei. O, fin-saeng, laengz zingh oc, fin-saeng aengx zorqv nyei caangv mingh oc. O, hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh camv haic, nyei internet ndau wuov aengx muov ih ndekv cuotv daaih. Laengz zingh yietc zungv. Hnangv nor mbuo buatc yietc joux waac Ging-Sou gorngv yiem Ye^le^mi 29 zaang 11 yiemc wuov, dongh ga'ndiev tiux-tiux naaiv orqc. Mbuo buatc nyei, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih za'eix, se weic bun meih mbuo duqv longx, maaih za'eix duqv, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih houx nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun ziangh eix mbuo mouz laanh mienh, ninh maaih ziangh eix bun. Haaix norm a'jang wuov mbuo buatc maaih deix, maaih i hmuangv orqc, daaih taux nor gorngv zoqc zoqc deix nyei, hitv norm ziangh hoc naaiv bun qangx mbuo yaac mauv jienv hiuv duqv yiem go nyei mienh muoz-doic haaix dauh se fih hnangv. Mbuo mingh taux haaix norm dorngx fai yiem mbuo nyei dorngx buatc dauh mienh, ziex nangc duqv naaic mbuo daaih maaih waac naaic bun ganh, hiuv duqv deix i hmuangv se hnangv haaix, se zoux nyungc se yiem haaix liuz, hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc la'hnangv haaix, se longx jiex nyei i hmuangv. Mbuo duqv muangx taux ninh mbuo i hmuangv nyei, ndau wuov Tin-Hungh hnangv haaix nor bun za'eix ninh mbuo. Naaiv yietc doic hmuangv doic bun yie ganh oix zuqc hoqc camv gorx, buatc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei i hmuangv gengh laanh hnamv doic gorx. Naaiv yaac oix bun yie hnamv camv haic. O, zorqv yie taux ndau wuov Gorx Sen caux Dorh Nqenx mbuo i hmuangv oc. Ndau wuov laengz zingh duqv zipv meih mbuo bieqc daaih. Ih muonz nor, Dorh Naaiv aac, yie oix heuc Dorh Naaiv, tov Dorh Naaiv naaic gaax ninh mbuo i hmuangv hnangv haaix norm dorng jaa maah. Siang-siang haic nyei oc. O, a'hneiv duqv aengx yietc nzunc duqv buangh. Aeqv, hnangv Sen gorngv nyei, oix hiuv gorngv, yie oix hiuv gaax, i dauh nor, hnangv haaix nor haih duqv buangh liuz, hnangv haaix nor dingc hnyouv daaih dorng jaa liuz, aengx zoux jienv Tin-Hungh nyei gong, sienx jienv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Hnangv naaic. Tov gorngv mbuox deix yie wuov oc. A'hneiv haic, wuov laengz zingh wuov muoc duqv naaic nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, yie mbuo nor benx ndau wuov ndaangc hingv mbuo nyei maengc naaic yaac yie wuov domh mienh sienx Tin-Hungh mbuo yaac caux jienv ninh mbuo sienx liuz, baac nqa'haav daaih liuz yie mbuo i hmuangv duqv buangh doic se ndau wuov, yie mbuo dongh a'jang wuov yie duqv gorngv jiex gorn wuov yie duqv gorngv deix liuz aqv. Wuov yie mbuo doqc sou nyei ziangh hoc naaic yie mbuo doqc wuov pou-tong nyei sou naaic doqc taux da'ziepc wuov nzangh wuov liuz yie mbuo buangh doic liuz yie mbuo jiu tong doic liuz aqv. Ndau wuov jiu tong doic liuz aqv, laanh hnamv laanh duqv 3 hnyangx nyei dorngx orqc liuz aqv, duqv ziangx wuov 12 nzangh liuz yie mbuo dorng jaa liuz aqv. Yaac a'hneiv haic nyei liuz mv baac nyungc-nyungc wuov Tin-Hungh ganh mbenc daaih lorqc liuz aqv, yie mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv haaix nor mbenc daaih bun yie mbuo liuz, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, ih zanc duqv dorng jienv jaa liuz aqv. Yaac a'hneiv nyei, yie mbuo hnangv naaic nor buangh doic yiem norm qangx dongh yie mbuo doqc sou yiem da'ziepc wuov nzangh wuov orqc. O, laengz zingh oc. Mbuo nyei guanh aac, norm ziangh hoc dauh maaih nyungc bieqc hnyouv gunv naaic beqv naaic camv oc. Fin-saeng aac, gaengh koi, gaengh koi fin-saeng aac. Tov zuiz. Se naaic yie oix naaic gaax weic haaix diuc yiem horqc dorngh naaic ziex baeqv dauh sieqv mv baac meih mv lorz mv baac wuov muoc nqenx naaiv maaih haaix nyungc ninh ca'lengc wuov, mv doix wuov deix sieqv mienh lorz muoc nqenx naaic, meih gorngv bun yie mbuo hiuv maah. Laengz zingh wuov dongh fin-saeng naaic yie nor, se gorngv naaic hnangv nor yie mv haih dau duqv wuov dongh fin-saeng nyei waac weic zuqc yie yaac, yie ganh yaac mv mengh baeqc, yie mv hiuv duqv weic haaix diuc hnangv oix zuqc ginv ninh, ginv duqv zuqc ninh. Hnamv daaih yietc nyungc wuov gauh ndo jiex laaic se Ziouv lorqc. Se gorngv Ziouv mv zoux gong nor, mbuo maiv gunv buangh jienv mv baac maaih camv nyei mbuo mv ginv zeiz nyei haah? Zeiz nyei. Liuz yaac hnamv jienv liuz nqa'haav mv baac yie mbuo dorng jienv jaa liuz ih zanc nor, maaih norm baav ziangh hoc naaic yie yaac hnamv taux norm dorngx dongh jiex wuov Guei Sen fin-saeng gorngv naaic. Yie hnamv daaih naaic Tin-Hungh mbenc daaih nyei za'eix weic zuqc ndaangc hingv naaic mbuo yaac maaih hnyouv hnamv ganh dauh nyei lorqc mv baac wuov mv zeiz wuov, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nor mbuo yaac mv haih caux ganh dauh liuz ih zanc mbuo mangc taux wuov mbuo nyei maengc dongh mbuo hnamv wuov deix mienh naaic ih zanc ninh mbuo yaac mv sienx Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo yaac mingh wuov, maaih deix ninh mbuo yaac mingh dorng jaa caux mv sienx nyei mienh. Liuz maaih camv dauh liuz, yie ganh maaih ziangh hoc laaic yie hnamv hnamv liuz gorngv, ov, naaiv nziex Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo dorng jaa caux ganh dauh nor, ih zanc mbuo hnamv daaih nziex mv fu-sux Tin-Hungh fai mv sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx yietc dauh wuov mienh waaic mienh aqv. Ih zanc maaih norm baav ziangh hoc yie hnamv hnangv nor nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Naaiv naaic haih m'sieqv dorn dau aqv, bun m'jangc dorn dau hnangv, maaih m'sieqv dorn dau fai? Dorh nqenx ni. Bun Li naaic deix muoc nqenx, se mbuo nor mbuo naaic wuov ndau Youh Sen, bun Li naaic deix wuov muoc nqenx maah. Li aac. Oc, naaic haaix nyungc yaac duqv nyei lorqc. Zorqv yie dorh nqenx. Yie maaih yietc joux oix naaic dorh nqenx nor, hnamv daaih doix deix eix jangv wuov doz fin-saeng naaic wuov nyei, weic haaix diuc nor, maaih camv dauh m'jangc dorn nyei nor, dorc hnamv hnangv haaix dongh dorc duqv buangh Gorx Sen. Laengz zingh oc, laengz zingh Li naaic taux fih hnangv dongh Sen ninh dau nyei waac oc, dongh wuov yie mbuo juangc mingh caux jienv doqc sou mv baac yie cuotv seix hnoi nor, koi gauh gox hnyangx wuov yie doqc ndaangc nzangh ninh, ninh doqc nqa'haav nzangh yie oc. Yie doqc 11 wuov nzangh, ninh doqc da'10 wuov nzangh. Yie mbuo doqc da'10 wuov nzangh, ninh doqc da'10 wuov nzangh aav lamh liuz aqv, yie yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo duqv hiuv doic, hiuv doic yie mbuo zoux guenx, yie mbuo bungx fienx bun doic. Yie mbuo maaih nqa'haav daaih yie mbuo maaih gorngv waac hnamv nyei waac bun, mv baac yie mbuo zoux mbuo nyei hnyangx-jueiv gaux mbuo corc aengx doqc jienv sou mingh. Doqc jienv liuz, liuz sou 12 nzangh sou yie doqc liuz ndaangc ninh, ninh doqc liuz nqa'haav. Zuov jienv ninh doqc liuz 12 wuov nzangh nor, yie mbuo dorng jaa. Se hnamv Tin-Hungh nyei za'eix oc, dongh ndaangc wuov corc doqc jienv sou, yie fih hnangv nyei maaih mienh guenx camv nyei. Mv baac mbuo mv haih laengz, mv haih zipv haaix dauh nyei waac, mbuo hnamv ninh mbuo, dorng jaa caux ninh mbuo oc. Nqa'haav caux Sen nor, zingh Tin-Hungh oc, bun ninh mbuo duqv buangh doic hnamv doic caux jienv dorng jaa. Laengz zingh meih mbuo i hmuangv tang daaih, nqox yaac gorngv se mv hiuv aqv. Camv mienh nyei weic haaix diuc yie ginv meih auv yaac hnangv naaiv nor dau, mv baac yietc zungv se gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix nor. Za'gengh hnangv ih muonz se Tin-Hungh maaih za'eix bun yie. Hnangv naaic yie duqv naaic yietc joux oc. Yie naaic liuz daaih yie mv naaic aqv. Se gunv naaic oc, meih naaic liuz aengx naaic, mv zeiz naaic liuz mv naaic aqv, fin-saeng aac. Ndaangc naaic se mv baac gorngv Yousen maah, Yousen se benx daamv hlo orqc. Oix ninh mbuo yiem gu'nguaaic wuov nzangh, gengh daamv dingc nyei. Meih doqc da'yietv nzangh, meih doqc ziepc wuov nzangh, meih gaamv faaux gu'nguaaic nzangh mingh oix ninh mbuo nor, daamv hlo nyei. Mv baac doix jangx gorngv daaih se yietc zungv Tin-Hungh nyei za'eix lorqc. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix ninh mv zeiz nqaeqv yietc nzangh naaic hnangv, nqaeqv 10 nzangh mv baac yaac haih lorz duqv buatc doic nyei. Liuz yie oix naaic se hnangv naaic lorqc, naaic se dongh wuov meih mbuo lorz doic ni, meih mbuo cuotv liuz ganh buatc oix liuz, liuz maaih daux gaux nyei fai nor? Tin-Hungh aac, yie buatc mv dauh dorc fai mv dauh nyei muoc naaiv, yie haih oix gau. Tin-Hungh koi yie, yie bun yie haih duqv longc ninh, haih daux gaux naaic nyei fai? Laengz zingh tov dauh wuov doqc fin-saeng nyei waac naaic oc. Liuz, nangh hingv mbuo nyei doqc jienv sou naaic, mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo yaac mv gaengh bieqc hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac camv. Liuz mbuo yaac mv gaengh ndau wuov gorngv lorz doic nor oix zuqc wuov yiem Tin-Hungh daaih. Liuz mbuo yaac mv mengh baeqc liuz, weic zuqc mbuo corc norm ziangh hoc naaic mbuo nyei hnyouv corc lunx, mbuo mv gaengh oix, mbuo nyei hnyouv mv gaengh duqv nitv fatv Tin-Hungh ndongc haaix nyei camv nyungc wuov orqc. Liuz mbuo lorz doic naaiv se hnamv daaih nzunc baav Tin-Hungh oix zoux gong yiem gu'nyuoz mv baac mbuo mv mengh baeqc liuz mbuo yaac mv maaih daux gaux yiem naaic nyei oc. Mv baac yie sienx gorngv nqa'haav Tin-Hungh ganh oix mbenc bun nor. Naaiv nyei internet ndaauv camv gau naaiv aac, bieqc daaih tov naaiv aengx naaic deix maah. Naaiv bieqc dangh yaac cuotv dangh, bieqc daaih cuotv dangh. Tov zuiz oc. Naaiv nimc jienv bieqc nimc jienv cuotv. Bingx jienv bieqc bingx jienv cuotv. O, yie ndortv deix waac naaic waac dau mi'aqv. Hieh oix maaih nyungc naaic ninh mbuo i hmuangv nor se gunv naaic maah. Hiuv duqv naaic haaix nyungc. Yie buatc ninh mbuo i dauh nor, ziangh duqv longx nyei mienh nyei nor, zoux deix haaix nyungc gong fai? Tov wuov dauh muoc nyei waac dau waac naaic orqc. Liuz aqv, yie mbuo i hmuangv nor, yaac daaih yiem wuov zoux lingh ndeic nyei gong hnangv. Liuz yie ganh nor yietc benx ndau wuov zorc wuov cie nyei mienh orqc. Liuz yie duqv benx zorc cie nyei mienh liuz, ih zanc mbuo yaac yiem jienv caux domh mienh yiem jienv liuz, mbuo yaac daaih caux domh mienh zoux liangx zoux ndeic nyei gong hnangv. Naaic, meih naaic, mbuo naaic gorngv naaic, ninh nyei, wuov ninh nyei biauv, mv dauh youz nyei biauv, ih hnoi biauv se dongh meih mingh taux ninh gaengh ndaangc wuov. Janx-Ba'miuh wuov, Janx-Ba'miuh cor mbuo mingh taux ninh gaengh ndaangc wuov norm dorngx oc. Naaic ninh biauv dongh naaic. O, dongh naaic nzunc naaic wuov dauh muoc naaic caux jienv daaih fai? Caux jienv daaih, ninh mingh taux naaic gaengh ndaangc mi'aqv oc, taux gaengh ndaangc. O, dongh yiem nyei gaengh ndaangc naaic oc. Yiem naaiv nyei gaengh ndaangc. Duqv janx-baeng zorqv mi'aqv. Duqv bieqc, mv gaengh duqv bieqc gaengh. Gorngv duqv korv-lienh gau, taux gaengh ndaangc zungv gaengh maaih ziangh hoc bieqc biauv, janx zorqv mi'aqv. Tov zuiz, tov zuiz oc, zipv hingh oc, zipv hingh bieqc. Koi gaengh hingh oc, zaih maanc jiex ndaangc mi'aqv. Gengh zien buatc dorc naaic gorngv nyei waac gengh longx gau, orn duqv hnyouv. Janx corc zorqv mbuo mingh, mv baac dorc naaic caux aengx longx gorngv duqv janx zorqv orqc. Laengz zingh haic. Hello, Guei Sen fin-saeng naaic deix nyungc nyei fai? Zien-zien nor, ndaangc jiex daaih i norm leiz-baaix nor mbuo, yie heuc wuov Mbuonx Gueix fin-saeng ninh daaih zoux zingh ginx yiem naaiv. Liuz aqv, buoqc doic nqenx ninh gorngv ninh nyei m'jangc dorn yaac mingh zoux laangh nyei hnangv naaic. Sen Gorx, tov meih gorngv deix taux mingh zoux laangh laic kouv deix nyei fai, weic zuqc yie mbuo nor mv gaengh duqv mingh zoux laangh aqv. Mv dangx jangx haah. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie hnamv daaih yie nyei maengc longx fai benx nduov Tin-Hungh buatc korv-lienh yie fai yie daaih wuov mingh zoux laangh nor yie yaac mv kouv ndongc haaix oc. Yie mingh zoux laangh naaic yaac hnangv yiem ninh mbuo nyei biauv naaic, yaac hnangv ninh mbuo nyei dorn hnangv, gong nyei jauv naaic mv zuqc ndongc haaix oc. Mv baac ngaaic nyei, gong nyei jauv naaic sueih mbuo ganh ginv. Yaac hnangv nor ngaaic nyei, ninh mv hnangv ganh dauh gorngv, o, zoux laangh nyei mienh oix zuqc mv gaengh lungh mv gaengh njang nor oix zuqc jiez sin zouv lai-hnaangx fai mbenc ziex nyungc ndaangc zoux ziex nyungc gong muonc nyei jauv naaic. Yie nor yie mv zuqc, yie nor yie benx lueic nyei mienh hnamv daaih, ngiv duqv mbuo lueic fai liemh deix gong naaic yie mv zuqc zoux nyungc. Hnangv naaic gorngv, hnangv naaic nor, jaa-ndaangc nyei mienh nor hnamv daaih maaih mv laaic nyungc oc. Ih jaax nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mv maaih naaiv. Ih jaax nor hnamv daaih ninh mbuo maaih nyei nyungc aac. Se maiv biauv-ngorh ndongc haaix hlang oc. Yietc nyungc yie aengx naaic se weic zuqc Sen nor daaih caux mbuo juangc laangz yaac juangc jiu-baang hnangv naaic faix nyei ziangh hoc mbuo duqv buangh doic nziaauc doic liuz aqv. Mingh taux wuov 10 nzangh, 11 nzangh nyei dorngx nor, mbuo yaac duqv caux jienv njiec wuov ndiev, mbuo heuc zoux huenc wuov njiec mingh leih jiu-baang go liuz mingh doqc sou la'haaix. Liuz zinh ndaangc nor buatc yiem jiu-baang fu-sux Ziouv nyei, wuov baaux nzung fai la'haaix dorh nzung deix. Liuz ih zanc meih dorng jaa liuz meih nyei gong zoux deix haaix nyungc fai yiem jiu-baang wuov oc? Laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov mv nqemh mbuo, yie benx wuov mv maaih cong-mengh nyei mienh. Liuz aeqv, ndau wuov yaac duqv tengx jienv jiu-baang dorh wuov mienh lunx mienh, liuz aeqv, dorng jienv jiu-baang zoux wuov benx dorh nzung guanh yiem buoqc zaangc nyei ziangh hoc oc. Hnamv daaih yie yietc nyungc buatc daaih se maiv gunv mingh zoux laangh yaac baac, yiem haaix yaac baac, mv baac Ziouv maaih za'eix bun meih, weic zuqc se gorngv hnangv jang meih gorngv wuov, se gorngv meih mv caux wuov dauh dorc dorng jaa nor, nzunc baav dongh wuov meih buatc dongh meih oix nyei mienh nor, ih zanc maaih deix mv sienx Ziouv fai aqv, maaih deix nor yaac ndongc wuov mingh longc mv sienx nyei mienh. Hnangv naaic nor, sienx gorngv Ziouv maaih za'eix bun meih nor, ih zanc meih nyei maengc se duqv hnangv naaic lorqc. Za'gengh zien nyei Tin-Hungh mbenc daaih nyei za'eix naaic, mbuo maaih ziangh hoc naaic yie zungv hnamv mengh baeqc weic haaix diuc oix zuqc dorng jaa caux ninh liuz aqv, oix zuqc maaih hnangv naaiv nor yiem liuz aqv, oix zuqc maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei cuotv daaih mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh ganh liuz aqv. Liuz ih zanc yie maaih deix baav mbuo yaac duqv doqc Ging-Sou nyei jauv liuz, mbuo yaac duqv muangx haiz fin-saeng njaaux nyei jauv camv, mbuo yaac duqv hiuv liuz, mbuo hiuv duqv gorngv, o, maiv gunv maaih haaix nyungc sic nyei jauv ndongc haaix cuotv, weic zuqc Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo duqv buangh doic se benx yietc nyungc jaaix nyei zingh nyeic bun taux yie nor, yie oix zuqc ndau wuov zorqv daaih benx longc jienv hnangv janx waac nor, ndau wuov gorngv wuov trân trọng wuov nyungc wuov oc, oix zuqc trân trọng mbuo nyei hmuangv doic. Yie benx yie buatc deix hnangv naaic liuz, Tin-Hungh yaac bun za'eix yiem yie mbuo hmuangv doic ziex nyungc dongh yie mbuo yiem yie mbuo hmuangv doic qiemx longc nyei oc. Yie hitv yie oix caangv naaic deix, aa dangh yie mv duqv naaic aqv. Yie oix naaic yietc diuh se gorx mbuo i hmuangv, mbuo haiz haaix diuh laaic tengx dongh mbuo i hmuangv nyei qangx, hnangv Janx-Aengx-Gitv waac heuc zoux honey nyei mueiz-dorngh. Naaic ninh haaix diuh dorh daaih bun mbuo i dauh nyei gaam laaic ndongc taux ih hitv nyei ziangh hoc laaix mbuo bangc haaix norm qangx fai haaix diuh tengx jienv mbuo zanc-zanc ndau wuov zoux siang nyei hnamv laanh bun laanh laaix nyungc. Se gorngv yiem norm dorngx nor, yie mbuo i hmuangv nor, yie nyei maengc nor yie duqv zipv se duqv hoqc hiuv maaih fin-saeng njaaux nyei jauv yiem oix zuqc taaih mbuo nyei auv-nqox naaic benx yietc nyungc hnamv bun mbuo haih ndau wuov nyei hnamv yiem mbuo i hmuangv. Liuz yaac duqv hoqc hiuv hnangv Ziouv Yesu gorngv wuov, oix zuqc hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor, yie oix zuqc da'yietv nor, yie oix zuqc hnamv ga'nyiec, yie oix zuqc hnamv nyei ganh nyei m'sieqv dorn ndaangc liuz aqv. Naaiv yietc benx yietc nyungc dongh wuov Jangx Sen meih gorngv yietc nyungc gaam jiex nyei haih bun yie mbuo haih longc naaiv nyungc qangx bun yie mbuo haih hnamv doic nyungc wuov. Liuz yaac maaih yietc diuc se yie nyei maengc naaic hiuv duqv, yie nyei maengc naaic yie maaih ziangh hoc naaic yie oix hiuv duqv mbuo haaix dauh dongh wuov ih zanc mangc jienv naaiv, muangx jienv naaiv dienx taaih nyei mienh, liuz hiuv duqv maaih hnangv yie nyei maengc fai mv maaih. Maaih deix baav ziangh hoc naaic yie oix zoux dorngc Tin-Hungh aqv, oix ndau wuov mingh caux ganh dauh jiu tong aqv. Mv baac nyei maengc laaic maiv gunv nyei m'sieqv dorn mv hiuv lorqc, mv baac yie gorngv Tin-Hungh hiuv nyei. Yie gamh nziex Tin-Hungh hnangv orqc. Maaih ziex nzunc yie mbuo nyei hmuangv doic naaic yie mbuo maaih ndau wuov maaih waac fin-saeng nyei jauv cuotv daaih liuz, yie zungv gorngv cuotv daaih, yie gorngv, weic haaix diuc mbuo maaih hnangv naaiv? Liuz se gorngv yie oix mingh caux ganh dauh nor, yie hungh haic haic, mv baac yie gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv yietc benx yietc nyungc dangv jienv weic bun yie mbuo nyei hmuangv doic haih nitv doic. Liuz maaih yietc diuc yie mbuo nyei hmuangv doic se oix yiem yie mbuo ganh i hmuangv naaic, dongh yie mbuo maaih qiex jiez nyei jauv laaix yie mbuo mv maaih guiex yietc hnoi orqc, yietc hnoi taux muangx. Naaiv za'gengh yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo jiez gorn duqv hiuv doic liuz taux ih zanc nor, yie mbuo se gorngv lungh ndorm zanc fai yie mbuo maaih bieqc dauh nyei waac nzaeng daaih mv horpc nor, yie mbuo mv haih an taux hmuangx oc. Weic zuqc se gorngv mbuo yietv caux wuov mbuo nyei i hmuangv naaic yietv maaih ndau wuov mv horpc nyei liuz, mbuo yietc laanh bung hmien nor haiz hnyouv naaic ndoqc haic, mv oix ndau wuov, mv oix bun ninh maaih wuov hmien, laanh bung hmien mingh taux hmuangx fai yietc hnoi nyungc wuov oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh cuon, laengz zingh dorh nqenx. Naaiv yaac buatc yietc diuh tengx yie ganh, yie ziouc cuotv dorng jienv jaa, yaac qiemx zuqc hoqc doic jaa yie gorngv. Liuz yie yaac laengz zingh meih mbuo i hmuangv gorngv diuh cuotv daaih bun yie mbuo zieqv duqv. Liuz maaih deix mienh caux yie jiu tong gorngv, yie buatc ninh maaih nqox hnamv Tin-Hungh, liuz ninh nyei m'sieqv yaac mv hnamv Tin-Hungh. Maaih deix lorqc, nqox hnamv Tin-Hungh, m'sieqv yaac mv bieqc hnyouv. Liuz nor zoux bun ninh mbuo kouv gau. Naaiv yietc diuh doic jangx ndau wuov Gorx Sen gorngv, yietc laanh ninh mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh laaix cingx haih zoux duqv cuotv dongh jangx gorx gorngv naaiv. Laengz zingh, laengz zingh ih muonz meih gorngv diuh, bun yie hoqc duqv camv haic. Naaiv maaih dauh muoc ninh gorngv, maiv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc se laanh hnamv laanh. Dorng jaa ziangh hoc se hnangv haaix yaac oix zuqc hnamv. Aamen. Liuz laengz zingh wuov Yo^sen caux muoc nqenx bieqc daaih, ih muonz meih mbuo i hmuangv bieqc daaih nor baeng duqv camv mienh caux yie mbuo. Ih norm ziouc duqv 349 laanh. Laengz zingh. Liuz se mbuo ziangh hoc maaih lorqc, liuz tov meih mbuo i hmuangv maaih diqv dien waac orn taux dongh wuov mv gaengh dorng jaa nyei mienh lunx mienh, sieqv dorn mangc gaax ginv auv-nqox nyei jauv, mangc gaax bangc mbuo nyei qaqv fai bangc Tin-Hungh. Liuz tov meih mbuo i hmuangv maaih diqv dien waac orn hnyouv liuz mbuo nyei ziangh hoc nzengc. Hnangv naaic yie tov orn hnyouv taux wuov ih muonz mangc jienv yiem naaiv nyei, se gorngv dongh wuov mv gaengh maaih jaa nyei mienh, liuz dongh corc lunx nyei ziangh hoc mbuo yaac mv dungx beqv huaang fai oix zuqc dorng jaa siepv fai nziouv. Hnangv yie ganh nor, yie dorng jaa nziouv daaih liuz, ih zanc naaiv yie oix maaih deix baav naaic, yie oix hoqc Ging-Sou nyei jauv naaic mv maaih ziangh hoc aqv, mv fungc zorqv duqv ziangh hoc aqv. Liuz yie gengh haiz korv-fiqv haic nyei. Liuz aeqv, mv baac yie hnamv jienv gorngv dongh wuov nqa'haav yie mv baan nor mv gaengh dorng jaa nor, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv fai ei Tin-Hungh nyei za'eix daux gaux hnangv jang doz fin-saeng gorngv oix zuqc maaih daux gaux tov Tin-Hungh fai mbuox mbuo, fai Tin-Hungh oix dorh haaix dauh, fai Tin-Hungh oix ceix haaix dauh daaih bun mbuo puix doic weic bun i hmuangv naaic maaih Tin-Hungh nyei hnamv liuz aqv, mbuo dorng jienv jaa liuz mv maaih wuov la'nyauv nyei sic yiem mbuo hmuangv doic ba'laqc camv jiex ndaangc liuz aqv, zoux bun mbuo haih ndau wuov cai-doic haih leih nyei jauv yaac maaih orqc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh nor, ndau wuov gorngv taux wuov ih muonz nor, se gorngv taux Ziouv Tin-Hungh bun nyei za'eix, Ziouv Tin-Hungh mbenc bun nyei za'eix naaic, yietc nyungc naaic se yie oix gorngv diqv dien orn hnyouv taux diqv dien dongh wuov maaih jaa nyei mienh naaic. Dongh mbuo dorng jienv jaa liuz mbuo maaih fu'jueiv liuz aeqv, maaih yietc diuc se weic laaix zinh nyaanh nyei jauv baeng mbuo hmuangv doic liuz aqv, oix zuqc ndau wuov maaih deix oix zuqc leih doic yiem gauh camv yiem wuov zinh nyaanh baeng i hmuangv liuz oix zuqc laanh yiem norm dorngx liuz aqv, maaih leih doic yiem naaic. Liuz aeqv, yie ganh nyei maengc liuz yie yaac maaih hnangv nor hnamv. Weic zuqc se gorngv mbuo yiem jienv mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz nor, mbuo mv haih mbenc duqv zinh nyaanh fai lorz duqv zinh nyaanh gaux goux mbuo nyei hmuangv doic nor gengh yaac mv maaih ndau wuov njien-youh orqc. Liuz mv baac se gorngv oix maaih zinh nyaanh nor oix zuqc mingh, mbuo nyei hmuangv doic nor oix zuqc leih. Liuz aqv, cingx haih mbenc lorz duqv gong daaih zoux liuz aqv. Mv baac yie nyei maengc nor, yie hiuv duqv Tin-Hungh mbenc daaih nyei za'eix se ninh mv oix bun mbuo leih doic. Liuz aeqv, maaih ziangh hoc naaic yie daux gaux, yie gorngv, Tin-Hungh aac, se gorngv meih buatc horpc meih bun ndau wuov yie mbuo i hmuangv mv zuqc leih, yie mbuo yaac haih maaih za'eix orqc. Yie maaih ziangh hoc naaic yie daux gaux naaic yie mv oix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv naaic maaih deix yie mv mengh baeqc wuov nyungc aqv. Liuz yie oix daux gaux tov Tin-Hungh bun yie maaih za'eix oc, maaih za'eix muoqv duqv dongh yie mbuo qiemx longc nyei. Yie maaih, yie se hnangv nor. Liuz mv baac se gorngv ih zanc dongh mangc jienv naaiv, muangx jienv naaiv dienx taaih nyei mienh, dongh mbuo duqv haiz nor, mbuo gunv seix oc, mbuo gunv seix daux gaux, mbenc jienv hnyouv gorngv bungx hnyouv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih bun mbuo maaih za'eix haih lorz duqv dongh mbuo qiemx longc nyei. Liuz mbuo mv zuqc i hmuangv zuqc caeqv, mv zuqc nzaanx. Liuz naaiv yietc benx yietc nyungc longc jienv yiem i hmuangv nyei jauv, weic zuqc ih zanc nor, yiem mbuo Việt Nam guoqv nor gengh ndau wuov buatc i hmuangv leih doic nyei jauv naaic za'gengh camv haic aqv. Maiv gunv haaix norm dorngx mingh taux norm dorngx caux ninh mbuo nziaauc yaac gorngv taux wuov, o, ih zanc mv dauh mingh mv norm dorngx nqox mingh mv bung, auv mingh mv bung liuz oix zuqc ninh mbuo maaih nqox ganh maaih wuov ga'nyiec nyei, auv ganh maaih ga'nyiec nyei hnamv liuz aeqv, ninh mbuo daaux nzuonx daaih ninh mbuo leih doic caeqv fu'jueiv naaic. Maaih deix mbuo mangc naaic gengh korv-lienh haic ninh mbuo nyei fu'jueiv nyei orqc. Liuz mv baac mbuo mv haih tengx ninh mbuo lorqc. Mv baac yie sienx gorngv, se gorngv mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo i hmuangv laanh ken laanh nyei sienx fim mingh nitv fatv Tin-Hungh nor, mbuo haih zangv duqv wuonv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Yie oix gorngv deix dongh wuov yie caux wuov Wan Sen youz naaic, yie duqv caux ninh gorngv, yie gorngv, Sen aac, meih nyei dorc naaic, yie mbuo i hmuangv naaic, yie mbuo nyei cong-mengh naaic fih mbaengc. Liuz yie mbuo mv haih, maaih ziangh hoc naaic yie mbuo mv haih zatv deix meih zatv deix yie, oix zuqc yie mbuo i hmuangv naaic oix zuqc meih oix hiuv deix, yie oix hiuv deix. Hnangv naaic liuz, yie mv haih zorc duqv ninh, yie mv haih njaaux duqv ninh, weic zuqc mbuo fih hnangv. Liuz yie gorngv mbuox dongh wuov, yie gorngv duqv mbuox Sen hiuv duqv meih jangx mv jangx liuz, yie gorngv, meih nyei dorc naaic yie oix bun Tin-Hungh nyei waac zorc ninh hnangv, yie mv haih zorc. Liuz oix zuqc meih gunv ninh maaih qangx maaih ziangh hoc ninh, yie oix zuqc bun ninh mingh hoqc Ziouv nyei Ging-Sou waac liuz aeqv, longc Ziouv nyei Ging-Sou waac zorc ninh ganh liuz za'gengh zien buatc hnangv naaic. Liuz dongh ndaangc yie coqv hoqc zipv douc ninh mbuo jiu-baang paaiv nyei gong se goux mienh lunc mienh fai dorh mienh lunc mienh. Liuz nyei m'sieqv dorn naaic ninh mv oix orqc, mv bungx hnyouv bun yie, mv oix bun yie fu-sux, weic zuqc aav dangh yie mingh fu-sux Tin-Hungh nyei gong nor mv maaih ziangh hoc muoqv zinh nyaanh daaih weic ceix jaa-dingh aqv wuov nyungc aqv. Liuz ninh za'gengh dangv jienv lorqc, mv baac yie gorngv ndongc haaix yie zungv mbenc jienv mingh sueih Tin-Hungh liuz, mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh orqc, ninh duqv hoqc Ziouv nyei Ging-Sou waac liuz, ih zanc ninh bieqc hnyouv ndiah, zungv ceix yie maaih ziangh hoc yie lueic gau mv oix hoqc Tin-Hungh nyei waac, mv oix doqc Ging-Sou, ninh zungv hemx yie gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac naaiv nyungc yie maaih ziangh hoc naaic yie gengh hnangv mbuo gorngv mbuoqc horngh wuov nyungc, buatc mbuoqc horngh sic. Yie nyei maengc se hnangv nor orqc. Liuz gorngv nzengc njiec naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv ih muonz dongh wuov haaix dauh muangx jienv mienh, muangx jienv nyei mienh fai haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo zorqv daaih an jienv mbuo nyei hnyouv liuz jangx jienv nyungc-nyungc laaix zuqc bun Tin-Hungh yiem mbuo mbu'ndongx zoux bieiv liuz aeqv, koi jauv bun mbuo dongh mbuo qiemx longc nyei lorqc. Tin-Hungh oix bun mbuo buatc, bun za'eix, bun cong-mengh mbuo oc. Nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh daaih oc. Laengz zingh. Aamen. Laengz zingh oc. Yie daaih yiem Ging-Sou, ndau wuov Ging-Sou, ndau wuov yiem wuov Cong-Mengh Waac, yiem Cong-Mengh Waac 11 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Tov bun yiem Ging-Sou caux ndau wuov nqenx oc, nqenx. Yie hiuv duqv nqenx caux Sen nyei hmuangv doic nor, norm hmuangv doic nor, Sen gorngv waac gauh camv deix nqenx, nqenx mv nangc gorngv waac. Ziouv tov bun yiem Ging-Sou caux Sen, liuz mv baac nor, yie oix setv mueiz yie aengx tov diqv dien mbuo nyei ziangh hoc nor, yie oix, yie nyei maengc naaic se gorngv ih zanc dongh yie duqv, dongh wuov duqv laengz zingh oc, duqv fin-saeng mbuo duqv zorqv dorh yie bieqc naaiv daaih gorngv deix nyei zingh ginx fai gorngv deix yie dongh yie duqv zipv yiem Tin-Hungh daaih yiem yie mbuo hmuangv doic nor. Liuz mv baac yie gamh nziex haic nyei, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv norm qangx norm ziangh hoc naaiv Saadaan mbenc jienv zaeng jienv aqv. Liuz yie oix hnamv jienv gorngv oix mbuo yietc zungv yiem naaiv mv dungx la'kuqv yie mbuo nyei hmuangv doic daux gaux weic bun yie mbuo hmuangv doic haih souv duqv wuonv. Maaih deix baav weic zuqc yie ganh nyei maengc yie mangc duqv buatc nor, yiem maaih camv buonc hmuangv doic naaic, se gorngv ninh mbuo duqv gorngv ninh mbuo nyei zingh ginx waac fai taan faaux liuz aqv, Saadaan naaic ninh mbenc ziangx liuz aqv, ziangh naaic yietv cuotv koix norm ziangh hoc, cuotv jiex norm ziangh hoc liuz, Saadaan daaih caangv yiem ninh mbuo hmuangv doic zuqc caeqv nzaanx. Liuz yie nyei maengc nor, yie oix ndaangc, dongh a'jang yie mv gaengh duqv bieqc naaiv, yie zungv mbenc jienv hnangv naaic ndau ndaangc. Se gorngv yie haiz maaih qangx fai duqv gorngv yiem naaiv nor, yietc diuc se oix zuqc tov mbuo yietc zungv fin-saeng daux gaux weic bun yie mbuo hmuangv doic haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh oc. Yietc nyungc yiem naaic. Aamen. Laengz zingh ndau wuov gorx-sen caux dorh nqenx ih muonz za'gengh orn duqv yie ganh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mv hiuv duqv mbuo mangc Facebook nyei mienh fai yie mbuo nyei guanh zueiz jienv naaiv, mv hiuv duqv orn duqv mbuo hnangv haaix, mv baac orn duqv caux yie ganh camv gorx. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh mbuo i hmuangv ngaam coqv, zoux doic liuz dorng jaa nyungc-nyungc jiex daaih. Mbuo buatc za'gengh longx haic. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei za'eix naaic mbuo mv gaengh hiuv yaac hnamv zaaic, mv baac mbuo jiex daaih mbuo yaac ganh zieqv duqv laaic se nyungc-nyungc yiem gorn se Tin-Hungh bun daaih. Kaeqv fuqv fin-saeng aac, tov norm ziangh hoc fin-saeng daux gaux lengc jeiv bun deix i dauh hmuangv doic. Liuz mbuo nyei ziangh hoc yaac mv maaih camv, yaac tov zuiz mienh muoz-doic camv oc. Yie mbuo nyei hlo hlang haic nyei tin-dorngh Diex, meih Ziouv ziangh jienv nyei Tin-Ziouv, maaih maengc nyei Ziouv, muangx haiz yie mbuo daux gaux waac yaac mangc duqv buatc yie mbuo wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz duqv haiz taux Sen caux Nquenx ninh mbuo i hmuangv duqv cuotv naaiv dienx taaih daaih gorngv ninh mbuo zingh ginx, yaac gorngv taux meih Ziouv nyei en, meih Ziouv dorh ninh mbuo hnangv haaix nor. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo guangc juangc jienv sienx fim, juangc jienv hnyouv, juangc jienv daux gaux weic ninh mbuo nyei hmuangv doic. Tov meih Ziouv torngv jienv ninh mbuo, tov meih Ziouv hopv jienv ninh mbuo, tov meih Ziouv gunv longx ninh mbuo, mv bun Saadaan fai haih daaih hoic, daaih ging borqc fai daaih zoux bun ninh mbuo hmuangv doic haih namx hnyouv fai haih waaic njiec fai maaih haaix nyungc sic haih daaih taux ninh mbuo hmuangv doic. Mv gorngv ninh mbuo hmuangv doic hnangv, caux ninh mbuo fu'jueiv, caux ninh mbuo domh mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Tov meih Ziouv tengx dorh jienv torngv jienv ninh mbuo oc, mv bun Saadaan mangc duqv buatc, mv bun Saadaan haih maaih sung buoz taaih huo duqv taux norm hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov meih Ziouv nyei Singx Lingh, tov meih Ziouv nyei qaqv, tov meih Ziouv nyei ziangv nyei zinh ndaangc jaax gunv nzengc ninh mbuo, fungx ninh mbuo i hmuangv, bun meih Ziouv tengx dorh hopv jienv, yaac bun ninh mbuo maaih cong-mengh fu-sux Ziouv yiem jiu-baang. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo nyei waac ih muonz naaiv ninh mbuo za'gengh gorngv cuotv haih orn duqv ziex dauh mienh nyei hnyouv, yaac tov meih Ziouv ganh mbenc, meih Ziouv zingh nyeic bun ninh mbuo hmuangv doic dongh wuov douc yie mbuo dorh ziepc Tin-Hungh. Yaac ih muonz yie mbuo ziangh hoc zungv njiec ziepc mbuo naaiv, yaac tov meih Ziouv, laengz zingh meih Ziouv, tov meih Ziouv dorh jienv yaac tengx jienv yie mbuo ziex dauh mienh muoz, yie buatc fiev nzaangc daaih taux naaiv, fungx fienx daaih taux yie mbuo, heuc yie mbuo tengx daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic fai weic ninh mbuo jiu-baang camv laanh nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, maaih ziex dauh hmuangv doic gorngv daaih ninh mbuo yaac buatc ninh mbuo hmuangv doic nzoih nyei hnangv deix i hmuangv nor, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziepc Tin-Hungh, tov meih Ziouv jangx taux mv deix yietc zungv muangx dienx taaih mienh bun buonc dauh dauh haih duqv zieqv fuqv, duqv zieqv fuqv yiem meih Ziouv daaih fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziepc meih, tov zuiz mbuo mouz laanh bun meih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv. Gorngv yie mbuo nyei mienh lunx mienh yiem naaiv dienx taaih yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv oc. Yie mbuo dorh ziepc meih, ih muonz yie mbuo bun nzaanx, yie mbuo naaiv nor daux gaux tov meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng camv. Ih muonz nor mbuo nyei ziangh hoc jiex diqv dien mi'aqv. Tov zuiz yietc zungv mienh muoz-doic yaac tov zuiz ndau wuov mbuo nyei guanh oc. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc guon njiec, guon njiec nzengc. Hnamv daaih mbuo oix zuqc leih mienh muoz-doic diqv dien naaiv fai oc, fin-saeng mbuo? Mv baac buatc mienh muoz-doic yiem naaiv 300 lengh dauh oc, camv lauh. Hnangv naaic mbuo aengx gorngv yietc norm ziangh hoc maah, fin-saeng. Fin-saeng aac, hnangv naaic mbuo jienv da'nyeic nzunc, da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx gorngv yietc norm. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv aengx buangh doic yie mbuo yiem da'nyeic norm leiz-baaix oc. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv a'jang gorngv nziex aav lamh setv mueiz se zoux jienv njiec mv baac a'jang yie mbuo gorngv dingh yaac cingx cuotv deix mv zien a'jang nor se 380 ziex maah. Laengz zingh yietc zungv oc. Nor ziouc mbuo nyei ziouc nzengc njiec mbuo daaih, mv oix bun nzaanx doic daaih bun nzaanx doic aqv. Bye bye mienh muoz. Mbuo hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Hnangv naaic.